Suomen ja turkin kieli. Tervehdys. Türkçe ve Fince dersleri. Hei. Hei. Merhaba. Merhaba. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Günaydın. Günaydın. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hyvää yötä. Hyvää yötä. İyi geceler. İyi geceler. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Nasılsın? Nasılsın? Hyvää. Hyvää. İyiyim. İyiyim. Kiitos. Kiitos. Teşekkürler. Teşekkürler. Nähdään. Nähdään. Görüşürüz. Görüşürüz. Näkemiin. Näkemiin. Hoşça kal. Hoşça kal. Kiitos katselun. İzlediğiniz için teşekkürler.